out. 5 star copies all. Go ahead. Message to observer. Alpha, three rounds, AT delay in effect, three guns. Bravo, two rounds, two guns, smoke on the deck. SEAD, CAS TOT 62. Target number, Hotel November 5209. Request splash out. Shot over. Splash out. Record his target. End of mission. Target suppressed. Out. Rhino coming in, making unreadable. Back up frequency and try again. War Horse has you loud and clear. Go ahead, over. War Horse copies all. Message to observer. Ah, ah, dale mambo, ah, dale mambo. Salut, salut, bonjour, bonjour. Herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal. Ich bin momentan in einem Surfcamp in Costa Rica und jetzt ist es gerade 6 Uhr am Morgen. Das heisst, Zeit für einen täglichen Morgensurf. So, liebe Leute, wir sind auf dem Weg zu unserem Surfspot und gleich ist es soweit, gleich sind wir am Strand. Er ist nur 300 Meter von unserem Surfcamp entfernt. Das ist halt richtig geil, da kann man morgen das Board grabben, einfach Richtung Strand laufen. Das erste Mal surfen. Und ja, jetzt sind wir gleich am Strand. Ich würde sagen, let's go mit Surfen. Esta noche contigo la pasé bien. Pero yo me enteré que te debes a alguien. Yeah. Y tú fallaste. Pero ya es tarde. Y tú fallaste. Pero Geil! Geil! Lo que pasó, pasó. Entre tú y yo. Lo que pasó, pasó. Entre tú y yo. Lo que pasó, pasó. Entre Es una asesina, ella conlleva la medicina engañadora que te domina. Una abusadora, ella que no sabe de nuevo y si no tiene experiencia te enamora. Una especialista a la que te Also wie ihr jetzt seht, es ist erst Whitewater und hinten sind dann die grossen Wellen. Aber zuerst unser 5 Tage Surffest. Sind wir jetzt noch hier und nachher wieder raus auf Line-Up. Dort ist dann das zurück. Geht es um Leben und Tod. Das ist geil, oder? Macht schon Spass. Ja, macht schon Spaß, ja. So, das Erste, was man macht, wenn man vom Surfen zurückkommt, normalerweise, ist einfach mal in den Pool hineinspringen und Erfrischung holen. Und das ist genau das, was ich jetzt mache. Esta noche contigo la pasé. Ah, we could do a video. Now Carlo really wants to do FKK. Oh. What? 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 Nothing. Das Beste nach dem Surfen, einfach eine Runde in den Pool gehen. Also wenn man vom Surfen zurückkommt, ist meistens entweder man ist irgendwie am Handy, liegt irgendwie in die Hängematte, liest etwas, nappt, oder man geht eben hier in den Pool. Oder man sauft Bier. What do you normally do after surfing? Drink a beer. Drink a beer. Every time. That's one of the options. And taking a swim. Beer, swim, book, nap, eat, beer, surf, beer. And taking a shit sometimes. Ah, sometimes. This is the best vacation ever, though. You never had a better vacation before. Was machst du normalerweise, Thomas, nach dem Surfen? Erstmal die Beine anlegen. Oh ja. That's life. So, die erste Surf-Season ist dann und jetzt gibt es ein verdientes Frühstück. Lo que pasó, pasó. Entre tú y yo. Lo que pasó, pasó. Entre tú y yo. Morgen. Hello. Yes. I caught your picture when you weren't expecting it. So, Gerd, how do you like the surf camp? Очень хорошо. What? It's very good. It's very good. Uh oh, yeah. Then I did press, but look shit. Das Beste, ein gutes Morgen nach dem Surfen. Das Morgen ist sehr fein. Papaya. Gibt's nur in Costa Rica. Ja, genau. Der lügt seine Followers an. Also wer das glaubt. Ja, und dann im September und Oktober hier in Costa Rica Regenzeit ist, regnet es recht oft am Nami, wie auch jetzt gerade. Kurze und starke Regenschauer. Und am Oben macht es dann meistens wieder ein bisschen auf, das heisst, wir gehen dann am Oben meistens noch einmal surfen. So, nachdem wir heute den ganzen Nami gechillt haben, weil es geregnet hat, gehen wir jetzt noch nach Santa Teresa, das ist die City. Da gehen wir essen, ein paar Cocktails trinken. Und ja, wir gehen mit dem ganzen Camp. Wird sicher chillig. Stossen, stossen. Haben die Jungs da hinten hin? Wenn wir jetzt Gas geben und du so hinterher kommst, oh Gott. Dann ist meine Knäuscheibe neu. Du hast eh noch junge Knie, ne? Genau, das ist dazu Abenteuer, warum das Costa Rica so super ist, ne? Das war kein Witz. Wir sind jetzt nach einer kriminellen Taxifahrt am Sunset angekommen und am Ort, wo wir werden essen. Es ist einfach nur mindblowing. Bist du zufrieden mit dem Food? Yes. Ja, mach mal einen Live-Taste. Ein Tortilla. Es ist nicht ein Tortilla, es ist ein Ravioli. Ja, Ravioli halt. Ein Ravioli. Ein Ravioli fürs Internet. Ja. Ein halbes nur. Ja. Das ist nur ein halbes. Bist du gut? Und so von 1 bis 10. Richtig gut. Mit Pilzen gefüllt. Was? Mit Pilzen gefüllt? Und dann Pina Colada drüber. Ich kann nachher spülen. Insta-Poser wieder. Ja!